Pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen APSC lapen UPSC free coaching kapaklang pon do, laso aputhaksi ison sonni laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo lapen non het jong dak notice kipi pon do, laso notice aputhak sitame nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon, latest update kelongverji aphan bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber pon iknon. Tangte non pathek pen UPSC lapen APSC la free coaching laso aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen laso notice aputhak dak lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Screen along nanglitum thek pon long ikji. Office of the Secretary, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi laso lo labangke kapaklang pon iklo. Lapen laso notice publish pon a-date labangke nanglitum screen along thek pon long ikpo. Date Diphu the 6th of July 2024 si paklang pon iklo. Lapen laso a-notice along ketok pon alamthe nanglitum thek pon longji. Notice inviting application. Lapen coaching for UPSC lapen APSC Civil Service Examination July aputhaksi ladak ketok pon iklo. Lapen kedamtang ahut sitame free coaching aputhak nanglitum thek pon long ikji, neli nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Nanglitum la thek pon longji screen along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi paklang pon iklo. Free UPSC lapen APSC coaching lapen new batch from July laso chiklo 10 pensi dak start ponpo. Lasi registration ji atum an sitame nanglitum la scanner theklongji, dak scan iklo pulote nanglitum Google Forms abang nanglitum long pon ikpo lapen hadak nanglitum form fill up nangpo. Lapen form fill up pen det nanglitum submit nangpo lapen details alam nanglitum arjuji pulote nanglitum ladak theklongji, contact number sitame laso adim kipi pon do iklo. Halaso aputhaksi pini laso notice along sitame ketok pon iklo, neli nangpaklang pon thu ikpo. Laso notice aputhaksi nanglitum diak tho laso advertisement aputhaksi laso notice along sitame ketok pon iklo. Lapen nanglitum thek pon long ikji kechengsi labangke dak ketok pon starting date of submission of hard copy of application in KAAC 8 July pensi dak hard copy kasubmit ji aphan dak choningri pon iklo lapen last date nanglitum theklong pon longpo 15 July ansi dak last date lo. Mate hard copy pulote amu neli nanglitum aphan nangkethan pon scanner nanglitum QR code theklongji, hala scan lo pulote gota Google Forms nanglitum theklong ikji lapen Google Forms pensi nanglitum form fill up si submit nangpo lapen non abang dak hard copy nang ikpo pusi dak ketok ponlo. Lapen date of commencement of classes and new batch labangke 22 July pensi dak cheng pon ikpo lapen venue of coaching Poultry Farm, Lumding Road, Diphu, Karbi Anglong. Lapen venue mate adim labangke coaching kethanji adim labangke Poultry Farm, Lumding Road along lo. Lapen minimum qualification kenangji labangke graduate in any stream. Lapen duration of coaching dak 10 months apharman si dak coaching abangke than pon ikpo. Lapen ladak ketok pon dothulang candidate will have to furnish ST certificate in support of their caste. Mate ST certificate nang ikpo, caste certificate labang nang ikpo lapen aspiring candidate may drop their application in below noted location and address lapen form kejokdam nangji adim nanglitum ladak hini address kipi pon do, laso adim le nanglitum dam pen sitame jokdam ikme. Kechengsi labangke Secretary cum Nodal Officer UPSC lapen APSC free coaching Karbi Anglong Autonomous Council along le nanglitum jokdam ik tame. Kali pulote nanglitum coaching center of UPSC lapen APSC, KAAC, Poultry Farm, Lumding Road, laso adim dam pen sitame nanglitum form abangke jokdam ikmelo. Lasi free coaching nanglitum jongsi charlidun ingtung pulo tangte prapjin pen nanglitum form abang fill up iknon. Form lapen form fill up tangdet dak hard copy sitame nanglitum laso application form dak kejokdamji aphansi choningri pon iklo, dak 8 July ansi, 8 July pensi cheng ponpo lapen 15 July ansi last date lo. Lapen class dak ka-start ponji labangke 22 July 2024 pensi start ponpo lapen kethanji adim labangke Poultry Farm, Lumding Road, Diphu, Karbi Anglong alongsi laso adim si en pon ikpo lapen minimum qualification labangke graduate un nangpo lapen duration of coaching mate 10 months an than pon ikpo. Lapen caste certificate sitame nanglitum pon nangpo. Jo lahelo lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang lapen laso alo la, laso notice alo lapen amo neli kechengsi nangpaklang nanglitum aphan halaso alo sitame neli Telegram channel, WhatsApp group along sitame share pon ikpo, nanglitum hadak download pen nanglitum sitame forward pon iknon. Lasi pini avideo along ma neli la short information, education aphuthak short information nangkevanpi abang la-anchot lo. Dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your